Karbi Longri Abirta kelang rape doan arat phan sami nilhin ban kardom nang panjrek lo kardom non Karbi Longri Abirta ke than pon je bang nili thari jit khamsa non birta thipi lang ponik sinang Abarem im Johnson ing ti longki timung lapan ke prodip di fuza tum BJP men ci osi Congress long chipok dun po di phu che phong sajir arong engdeng phoke pra phom hanga thik ani kita lon pon lang et chukla be bitung atum pen karlitang tadu BP phan kachki mu pon Thongnok be English High School long engding sirkep ka charli bom atum phan MC kadom terang pi pen cycle keron pon Siradin English High School hemalong library hem kimikang pupon non puthot birta ang ton pen lang ponik sinang Lok Sabha klik ne che bagboma joksi for example political party atum pen sme mbethanga political party phan ning che thika vidar joksi ka prek political party long gach pok dun che phansi che sik dang pon bom tanglo Lapuson thak thak si phaikuni ni phai khri ani Karbi Long District Congress Committee atum pen sme methanga sai hemlong pharke mai kani pon labangso pharke mai long Karbi Long District Congress Committee mai pu somrong hang pen kaning je pon atengki non ki bangsi phaikuni phai khri ner kep ani Congress atum pen kangdang mai pedu pon pu labangso kangdang mai long sme abarim im Johnson ingti longki timung lapen ki pudip difuza atom pen semi BJP pen COC Congress lang spok tun pu basi alang lihin pen pa chini pon lapen kila bangsu Congress kang tanga mai long semi constituency ke thom pen bang pharuk phoso se arada tum ki BJP pen COC Congress long Congress a party long nang spok tun pu pusi Karbi Long District Congress Committee am pu somrong hang pen pharke thin du ning si pon Nilitam Karbi Long Jilla Congress Committee hin pen pa chini je lam te la pu lo ye non ke wangji haikunia cheklo ni pai kresir kebarni joining program litum isi tengpon District Congress Committee hinpen asila bangso arni BJP pen BJP long ke dodun ta XEM ake hai bang thomatum atum nak si Congress office long wangsi nang join dun yipu nile tom banalo nang pachini alu pen nang pachini apen nile tum chingkia jadelo District Congress Committee ahin penta lapen APCC ahin benta jingki chethan mensi ni pai kresir kep arni si labangso joining a program ang padoponi ko alang litom BJP pen si dang tundu dang join untuk poda Congress along nang join dun si alang litom Ari sango tu ben anu tinta bang baru isira oke bang baru ini baka workers jawani ko kaman mutote kado kawe ben bang baru pot rock bak armu jawan selang itu lada nang join ini ko Dipu Municipal Board ke Parlapont Ward number 3 ni rulang so chepong sajir arong kach kempont ningkan thongke pra phoan chok pontanglo labang so rong kach kempon arni phaikuni ni phai krepli arni anikan wang sami nang tolon bon wang bomsi peneng an bangki pini phaikuni ni phai krepli arni bangki chepong sajir arong arara tumpen alira lon pen talon pon lo ata ba form malom chepong sajir development committee amai phu lapen ki rong asara tum ari deng pensi lama sabi tur pon lo la so api chepong sajir arong arar tum pen karlitang atum semi ki mo sai semi deng pon chepong sajir arong klim somar pen chenglok ni mardi lapen arong mekar tum pen semi ason ason ki pathu chpati pen si ni arong chipi pon rentilo Anarlo por Isia por pen rada mai pi pada pont
เจพงซาจิรวิลเลจเดเวล็อปเมนต์คอมมิตี้อามายผู้เฮมจันทรเตรอนเป็นกับเจเพนผู้ปนอามายลงอัลฮิอามันเป็น MEC จูนีติมุงรองอัสรรามเตรอนรูลังสูรองอัสรมอดอนเตรอนนิปาลีบัสตีรองอัสรจิดบาฮารุเจตรีลาเป็นกับเพรกมันเป็นกับดุมตาเจตองดุนเจพงซาจิรอรองกับปัจจิงทูรจีพันสมี MEC ฟันเป็นสมิตังกัลลักพอเกกิรับปัจจุดุนผู้บสิ MEC จูนีติมุงเป็นสมีลำจักจิปีปอนsi phong sa yer tame no ya per block pu ben cheklo arong ma sinong ke towar tame mission lo street light ben chenglo ka ching thur theklong lo klasi ke dam tang ni ben da chini bom ni kan wang dalang litum mange pangrum lo jen ni alang litum ni la swarong ke seng ni kan wang ta swar ni lo da tu ka chitong lo lasi dipu rong so pian son anu tinta adon tinta ka pre ka sai sarkar ka asai ng me chungda do ben chenglo ka pre ka sai long da me alang litum ka chirap do ana bijeng da me bangso arani lo pon de atorong seng arni lo pro dang tika chingrum chitong et thek bangke aso organizer phanta barom to arat hon churo parlo je dakhi si kaching riang thek unity ang thek lo ase sonarong atumangke momo ta phang papang nun piklang nasi nilihin penta alang litum phan ni MSC phan ben alang tumangke ki kom naita lak for scheme te kang pu si alang tikak te kang rong chukimpon pelutang ti rong angbong long ki ajar dhoromate dolabji lasi party dhorom lam chi pu pi pin pen rong isi ningkani sekpene phong ani ke churapen ning sporong pon jia phan lasi chepong sajira rong long mak an kan wang sabi labang su rong bhang thik ani pu hok pon si ani kan wang sami party dhorom alam chi pu pe pin pen ani san churap si ni rong chi pon bom lo si chepong sajira village development committee amai pu hemchandra teron pen pachini pon phong sajira rong ningkan thongke pra pho ke chok pon labang ke karbian yan bang thu ke patiku ke pinason muthe ahud pen chum har la son bang do sita menili tum ladak patiku ke pin si theklong lo athema ladak non ke nili tumaro don pharu so se edlo non ke don pharu so se edlo anke la song bong non ke kai kimilo masidak penang aron kene kachingui kung da dolo Christian aron kirim dumta dolo kang thirjir lukhimon adhorom kirim dumta dolo la pentu aron bari me tumta dolo jola kado kave do joini si nilitum aron bari me tum ke rong ke rason sona bang ke chetu petlo lukhimon tum sitame pene kirton ur bang chetu petlo Christian adhorom kirim tum sitame la Christmas peni ur bang chetu long petlo sitame la rong si ke chetong abar sae bang ke la ke piniar ni som se nilitum chehok lo tabang kado kave adhorom kirim tum sitame nilitum ladak kais aninkan bang sitame ancura pet la son dolo la si nitum la so akimang bensi aninkan bang sitame patiku ke derlo la si ningthelo la ilitum karbiang long atokanu arong doan sitame la non nilitum chipong sajir ason nilitum karbi ente karbi lo la si la kadok sitame la son eklaivet dupen anso si paprang dunia phan bori lonang nilitum karbi tum anso si paprang unang gilang la si non la ningkan thongke bra pho arta chokdet pen dak nilitum arong kachi thur miuwe tum doktor ke man dolo engineer dolo doktor ta bahini already duet lo la pen engineer to bang ke bang pho bang trok ne duet lo jola son la hai la si advocate ta dolo jola son lo la si penangan ke thek dolo poson si nilitum nang litumang no che paro kalo ilitum karbia khayang bongke la si non ke bang jilangan sitame nilitum anso se si la son chetu pen labangso chipong sair anso se paprang thek pen nilitum arong pen thek muchot lulo muchot la sona karbi tum anso se la son cheja pon jia phan la so akemang pon pen nilitum anso se mo phisita me dower lang posi pedo pon wer lang pu nililam the ninje si nililam the pan sing tonik kok the cheton chit ka polam lo la the la ke apang ke poultry farm along le sita me nilitum la sarkar pen penangan chedanang lo la so along le ke palong de jiapan ama halaso police rongrang army rongrang la son kachar plung matang teng jaga tungge phatte kache ke dunangan stabit dulo ama laan kache paduk pen hala ke longar ni pen matsi la cheton chid matsi hedi
la 14 heri la children day pen ke pachen no ton chenam po kali muthe la heri chida masi jo non mang nili tu manikan mang stame la 14 heri November bang ke talon ponang kok lo. Nomati MSC Consensi ke parlopon denarong HT dung herlong kedu lang etso club apitung atum pen semi lang etso English LP School achataya along semi kedamtang phai kuni ni phai kri hini ani kang samapor malom karlitang tado BP aphant milur kai ponsi chiki mozai mek dengpon tado BP aphan sami akar jong rengdok remi pen padudunong ber chi aphan sami Dr. Arjun Ronghang ahin pensi milur ke kaipon pangching penlo laban ki lang et suklap ang maipu dancing terang pensi karlitang tado BP apurkimu sami than pajer bi pontu tado BP mate sarpi ke hai ili tum kaching honnai sarpi ke hai avelo pupen arjulong pen ili tum ning duk piklo lapen ke sarpi ke hai ke ili tum lamarjan karbi lamarjan long ethek pon long po ba dothui lang lason thoti che parjan thek asar pi ke hai ke dothui lang ke ili tum matha pon pe ba do pusame sarpi ke hai son thot ke parjan thek thelo pusin ili tum munthi dam lapen ning duk piklo kadu kawe ili tum lo ba karbi rad do an ke ning duk pen ini ili tum ta dak langet so LP school lo ili tum alang lipan chikimo pon lo sining duk pik lo alang lipan chomrong nilitum langat so LP school ahong chetay long mata phiela long nilitum dak langat so club pen pachura pet akorte don ka chetong I atheke la puhen lo je ilitum karbiang long nongnam che thang klong ilitum karbiang long asor ke chuir mate lamarjan long ka che thang klong sar pi ke haipu alang li ke partang tarik sir ke barni labang so pirthi pen alang li utikang etlo pusi karjulong pen nilitum langat so club pen mate dak ni tum langat so arat langat so angkang arat atum tami isi sarpi ke hai kai kita karbi lamarjan ke lang ke ilit nilitum haning nang pathepon mate ning nang parong pon alang li non labang so apirthelong avelo pu pen si nilitum pini ladak langat so LP school laso hong chetaya long nilitum malom so kachikimu pon padopon laso kachikimu pon padopon ke la ke alang li labang so apirthe pen utikang et pen aphi ha chomrong so padudun alang li karjong kangthir anso se mane pirthe along pen utikang det pen hadak alang li chomrong so alang li karjong padudun anso se pameji phansini di tum malom so chikimu pon se padopon ipon Chief Minister Special Package pen Karbi Long ang kangalong kedu prexam school along sami engding sirkep ka charli bom ariso izanga tuma phan sami cycle kiron bom ason thak si lakha engko rai hini surupathar MSC Consensi ke parlopon number adarsu thongdok be English High School along sami engding sirkep ka charli bom atuma phan MSC ka dom terang pi arideng pen cycle kiron pon labang su cycle kron panalong alihaman pen MEC kadom terang pi surupathar VDCA chairman Silarson rongpi Naising Ronghang Mahesor bi Thongnok bi English High School headmaster Bordili terang lapan ki Thongnok bi English High School managing committee amaipu Jameson Timung lapan ki KSACC amaipu SMDC chunbang pen danglok labang su schoolong ka Charlie bom asar PSR bra atum seme chitong dun toklang ka Charlie hemalong library ki bibang akenang sot ongtung alo thui ki pang room pen along with ki bibang phansi la so pu thak pen 20 BN CRPF Birla Dipu Civic Actions a program atum pen kerapensi Serdin English High School along sami library ahem kim kerang pon patang ponsi kedamtang phai kuni ni phai krigithom ani ingpu pon labang su library hem kang pupon along sami aluyaman pen Karbi Long SP Sanjeev Kumar Soikia 20 BN CRPF Commander Swak Singh Assistant Commander Ombir Singh Robild Guild Chief Engineer PWD Song Singh Pratap Terang
SDPU Bogojan Rustam Raj Reverend Dr. S. Rongpi Pastor Reverend Hilson Singnar Deacon Gobind Tiso Abarim Army Klembang Pu Mohon Rongpi SDB lapen ka prek man pengge tidum ta chitong dun 20 BRCF atumpen lapusona sai ke klempan alang li tumpen sebe library kang pupon thegapot Pastor S. Singnar pen sebe alang li tumpan ke churu pajirpon. And you'd like to know that 28th Battalion has been ranked top in the country for 3 consecutive years due to their dedication and good work being done in the district. Apart from Pini Karbi Longri Abirta pan ki lan bang sikang ton piglo domi thakme kardom.